E kontribushon aki ta tremendo. Nos ta apoyá e kontribushon aki. Kooyman a yuda den aportá ku material i konhuntamente ku e voluntarionan di bo bario, manera bosonan por wak riba un djasabra ta bin pa yuda un skol, un di e skolnan ku mester di ayudo na Aruba. Pasobra tin hopi mas, esei nos ta aware di dje, pero sigur Kooyman ta para atras di proyektonan asina i p'esei nos a aportá ku materialnan. Nos a risibí karta ku mester di ayudo, pero Kooyman eigenlijk ta para atras di proyektonan ku tin di aber ku partinan sosial i yuda komunidat di Aruba. No ta promé biaha. Pa kontestá bo pregunta ku nos ta yuda, nos ta yuda vários biaha, pero nos kier sali tambe den sentido mas e fonan pasá ku hey Kooyman ta pará tras di proyektonan asina i ku nos ta nos portanan ta habrí pa yuda e komunidat ku material. Un par di luna pasá ku Minister President a pasa den bario, anto el a bishitá nos skol i for dje nos a dun'é tur nos dolornan ku nos tin i kiko ta kosnan ku mester ta drechá. I ya, i entre otro e materialnan di hunga di pafó tabata den un estado di haya un bon yudansa, anto ya, esei nos a haya awe i nos ta hopi agradesido ku e trabou aki. Nos tabata mantené, pero ya, e vernis ku el a haya, esei tabata algo ku no haya nunka, e materialnan ki toch tin komo algun tin 14 aña kaba, ke men, pero nan estado no ta malo, pero ya, nan ta tin mester di un lift up pa nan mustra mas bunita awo i awor aki, nan ta mustrando hopi bunita trobe. Mi ta haya esaki un obra hopi bunita, ku ya, nos tur tin nos kosnan di hasi riba djasabra, pero un biaha bo por sakrifiká un djasabra pa bo komunidat, pa bo skolnan ta den mihó kondishon, mi ta kere esei ta algo mas grandi pa apresiá. Nos skol sigur sigur ta apresiá tipo di trabou na asina i nos ta spera ku den futuro nos por haya mas yudansa tambe. E demanda nan ta grandi i tur siman nos ta organisá un akshon den bario, ta prinsipalmente riba djaweps mainta. Anto, for di akshon den bario nos ta haña diferente petishon ku ei, bo pidi nos ku tal tal kos, bo pidi nos na skol, bo pidi nos na un sportclub. Anto, ora a base di esei nos ta traha un plan i nos ta proba di hasi esei ku un grupo di voluntario riba un djasabra mainta. So nan ta ripará, hey, nos ta kana den bario, dus nos por sostené nan mihó. Nos ta haña hopi petishon tambe ku bo ta bisa antes, ya, nan ta haña oído. I awor ki ègt bo ta ripará ku nan ta sinti ku nan ta haña oído, djis pasobra nos ta kana den bario kaba ku nan. Nada no ta por nada awendia. Nos ta hasi nos best via diferente kompanianan ku por laga algo atras, tin demasiado palo, palo no ta sirbi, por ta nos paña nos por recycle nan hopi biaha via kosnan recycle nos ta proba di drecha diferente kos. Manera por awor akinan tambe ta gewoon via palo recycle nos ta proba di adaptá e speeltoestellennan aki pa nan por wòrdu usá pa por lo menos 3, 4 aña atrobe. Dus asina bo ta wak ku ya, via hopi kos recycle nos ta por hasi un bon trabou ku e voluntarionan ku nos tin. E motivashon ta ora bo djaluna bo pasa akinan mainta, anto bo ta wak e muchanan ta hunga alegre. Esei ta un bon motivashon. I bèrdat no ta ta hopi difísil pa bo haña boluntario, pero kere mi, si bo splika nan ku bo ta wak mucha mainta djaluna ta hunga alegre akinan, nan ta bin, kere mi.